Кюн ахшы болсун. Мен Гулийланы Беллама. Къабарты-Малкъар кърал университетини педагогика бёлюмюню ючюнчю курсунда окъуйма. Манга 20 жыл болады. Гитче заманымдан дери жырламайма, алай ол хунерликге итиннгеними иги да кечирек ангылагъанма. Бусагъатда мен кёп жырлайма, сюйюп жырлайма. Жыр мени жюрегими тюрленмез кесекчигин алгъанды. Эсигизге бир келтиригиз, аны жюрегинг бла ётдюрюп жырлагъан а къалайды? Сахнагъа чыгъып, санга къарагъан, тынгылагъан адамланы бетлерин кёрюп, бютюн да кёп ишлегинг келеди. Жыр бла айтылгъан сёзле жюрекге терк жетедиле. Аны себепли мен жырларым бла адамланы бет жарыкълары болур ючюн деп хар жырым бла термилликме. Сени.